mulle meeldib niiviisi mõelda või no niiviisi ette valmistada, et ma võtan nagu suurema sellise valiku, kuidagi arvestan nagu hästi suure valikuga, töödega, nii suurega, kui mul on nagu parasjagu võimalik. Ja sõidan nende kõigiga kohale ja siis koha peal nii-öelda toimub siis see otsustamine, et mis see siis nagu lõppkokkuvõtteks seal ruumis tekib, sest et mulle tundub, et ruum peab dikteerima mingil määral seda tööde valikut ja kooslust ja ülespanemist, et ma ei oska niiviisi, et mul on täpselt ees on skeem, et nii palju 10 meetrit või 5 meetrit seina ja siis mul on ära mõõdetud, et see töö läheb sinna, see läheb sinna, see läheb täpselt nii kõrgele ja mul on isegi veel tehtud 3D makett. Ma tean, paljud kunstnikud teevad niiviisi puhtalt nagu kodutöö ära, aga ma sahmin kuidagi koha peal selle asja valmis. Näituse vormistus on minu meelest täiesti sama oluline. Ta on nagu üks orgaaniline asi kõik, et see, mis töö ise enesest või mingi üks ühik tööd ise enesest ei ole kuidagi eraldi võetav minu jaoks kuidagi näituse vormistusest, et see näituse kehand või kogu see totaalne installatsioon, mida siis need tööd kokku peaksid nagu moodustama, on need erinevate osade summa ja tegelikult see, mis vaatajale mõjuma peaks, on see terviksumma, et mitte üks töö. See nagu mind huvitab pigem see, et sa suudad mõjuda kogu selle installatsiooniga. See tõttu on minu jaoks jah on väga oluline, kuidas need asjad on installitud ja mis seal täpselt on, et milline ruumitunnetus tekib ja kuidas vaataja seal sees ringi liigub ja mida ta näeb esmalt ja mida ta seejärel näeb. Ma üritan ikka tavaliselt teha mitte mingisuguseid altuura projekte, et isegi kui näitus on kusagil, noh, võibolla ma valiku pean tegema juba siis, kui keegi pakub mulle tõesti mingisugust niisugust kohta, mis mind üldse kui kõneta, et ma tunnen, et ma ei taha seda energiat, mis nii kui nii näituse tegemise peale läheb, nagu sinna panna, et noh, sellel ei ole nagu minu enda jaoks tõesti mingisugust tagasisidet, et siis ma lihtsalt ei tee seda näitust seal, aga kui ma juba teen kusagil näitust, siis ma tunnen nagu ikkagi kohustust teha ühte moodi, et kas sa teed seal tõesti Kumus või kuskil väikses galeriis, ükskõik kus linnas, et siis tegelikult ega sa ei tea, kes seda näeb ju kusagil just nagu võibolla esmapilgul vähem tähtsas kohas võib sattuda, sinna kohta võib sattuda keegi, kellest väga palju sõltub, et ma ei taha endast jätta halba märki maha selle tõttu, et lasen kuidagi üle jala, et see on ikkagi kunst on nagu, või noh, sinu looming on nagu sinu visiitkaart või selline, noh, ikkagi sinu nii-öelda, sinu signatuur, et sa ei saa nagu alla latti lasta ükskõik, kus sa teed seda asja. Ma arvan, et need teemad, mis mind nagu huvitavad või tööle kuidagi stimuleerivad, on piisavalt niisugust üldinimliku laadi, et ma loodan, et nad on mõistetavad ükskõik mis kohas siis, et nad ei ole niimoodi Eesti kesksed või Tallinna kesksed või ma ei tea Pärnu kesksed või Tartu kesksed, et isegi ma loodan, et need lood, mis ma kirjutasin siin Tartust, et kirjutades ma mõtlesin niimoodi ja püüdsin niimoodi kirjutada, et inimene, kes ei ole kunagi Tartus käinud ja leiab see raamatu kusagilt laua nurga pealt, et tal oleks ikkagi ka midagi sealt nagu, et ta leiaks mingisuguse teise kihi sealt, et seal räägitaks ka millestki muust kui lihtsalt minust ja Tartust, et sinna tuleksid sisse mingisugused teised kihistused või informatsioon, et ta ei jääks niiukseks enda naba urgitsemiseks. See on kõige, see on nagu loomingu surm, kui see, mida sa teed, on ainult sinule endale tohutult oluline ja väga spetsiifiline, et siis ei maksaks nagu minna üldse näitamagi oma asju kusagil. Et ma tahan ikkagi teada, mida võõras silm siis nagu näeb, kui ta läheb minu asjade sekka. Ja ma olen sellest väga huvitatud, sest et sellepärast ma tegelikult ju näitusid teengi, et suuta kuidagi kontakteeruda vaatajaga. See on mul nagu põhimõtteliselt sama oluline kui tegemine, üksikute objektide tegemine.